Bela bela hambai khazane takuk tai boku sono ini sini site of film sang release khapega tini esa nuwayo hanya haiseng moholani special sang tini phunugui dongo gangke sang ko press meet jaga jaga khai hekya haipano kaisa karjagui thangka nong thani na karsano je o film no seinai haika ba direction prane borokha o film ang director phono prane bini help ora yak dong ambage tini bongno ang norno ang tini maler nai nor tini sakbai thang nor nugi mannai harengke sing phunugana kaka ya kaka hanggang awakan kaka anno ganani no angka bono joti kisu script writer joti kisu dialogue joti kisu kumani bini yak dong jaga angka norok thaje thani bin thuti saimano abom hai wan chogoi nangka o mane chaitok film chuimani bong kato hambai channel no thamhala bang 2009 ni simino kaisa proyas nenya kaisa sini mane tibo police kaisa bahai sakoi mani pulukorok no je bahai kai police bai public no thamsa khlainani ba borok ni bising tikai je o chamung no phek mong abai sitra samung no solve khai manani karon kha police to public sara mungsa khlaimenya public bo police sara mungsa khaimya oba hai kai mani no kan naikha je aba hai press meeting ang nugui neyo je public ro kha kharo ar je police musung jago je ko kaham sawai nai borok no je elaka no bahai naithokati saitong manlai ba je kono phanundi kono crime aba hakai kaisa lukuni sahajo mano bising tikha lukurok police no sahajo khama bising tikhai oma hakai kaisa elaka no naithokati saitong ni police ro musung jago a kok no sanani bagai na police belai khana saitogu Enggak, saya cuma jaga wana di police rock, na public rock, kharo. Abono bahaya সম্পর্ক ba nya ka ba halok narang nani. Abono no saya cok, je proyes mani. Enggak, nanya di, oh film bo, oma kena nanya di, je sini cerai rock, drak saya cok maro no police rock no domon kakya. Tabu ang no main villain aja kani, je boni bising tikeno, oh amsa yo je drak rock, hal jaga cok mani, cerai cok mani. Enggak, oh jaga nanya di, tebo college ni cerai rock, samoyo helmet kiri obah kan phale chonglayo samoyo accident thang ui thangkai naji bom ba songle yokongo wansu gutong kotama borong ni bising tikai je doctor engineer police officer khlaiman honai kintu bo kisi sani tinya jodi mungsa sang thangkai buma songni wansu mani mungsa ba kring thango hediba enga abono je musung mani o police ro je public no phaidi hanmani enga abono no ang nai kha je public ro je usuli to mani enggak apa tang wansu naikha apa to je real police bemo asik gongya je kaham satisfied nya enggak apa nanya kang obono tabu superstar tamna orchestra amti jaga khasik layu hor sal dupor jaka khasik layu kintu obo usulu jakma enggak tam khanya nangnai omona movie senam rakha kintu mala ma phajene bro enggak abona kasang dimago nakha nam porka naikha je movie senama sinai First time paikha abo khali malali ani bagai ang bobai gedalai kha gedalai man pore oram bisingo bo kaham kring khana sung je bisingo jas bangla kha sung amon bisingo to sung buino bo sana ko gya kai nai kha je karon uncle bo to obun bepara asu sasok maya karon abo ang tonguino je oma hakai je omti singnai kai amon bising tikana sung chai tokno hit khalai nai nino kaisa mana wan soklai bising tikai je yak romlai ti salai bising tikai sung tini chai tokno hit khalai phunuk rim kha kai nai ji a jaga tamna lila songni character ro hadiba belakan nakhana thong jaka ajaga specialist babe ang kaisa agi chaitok je prothom khaipun nubo ang saja je chaitok movie wo jara character jara role tomani abo jara motamoti kaham uko khlair ma kai acting khlair ma kai borong bagai kaisa ang special babe an betoni rang banyo ang borno sokat nai ni ang kok sajak tabo adagni fulfilling liya ba jetu o dagani o kha ang kuno director ni ba ko tamna je rangchal ngai sini bin thani ang nahaya ani nijeni ব্যক্তিগত ভাবে না বর্ণ প্রাইস নাই না আং ওয়ান সুগি দংতা আসনা হামবাই ajani ni kate mane buskang te chaitok ni bate te suijak rok story rok kam ha to tong no chaitok film to chaitok ni pore tongo abo kaisa belai khana abo mukot sini tibra tharok sini dopharok srungjangnai belai khana tambage mala abo naji sini bororok bri besarok nostong chomomani যেমন রমদি কোন সময় জায়গা জায়গা সিনে নুগিয়ারক থৈ থাঙ্কা আবা হেরক পুলিশক রুতুই কারেন বেলাখানো অসম্ভব থাঙ্গো আবা হেরকনি যেমন রমদি উকরক
tamhebna sinisere buma buhasong arbo surungthai tongo bosarono tam khaitona nangnai borok thangma himani bomti abo borok naikol nangnai aba jinisok surungjangnai ang khai wan sogo jenadi ang oro temon tela bori hamjak laika ro samlaika mosalaka aba bayani kunung jaga karon abo to apna se hamjak laimani apna se khalaimani abo to ngi thango কিন্তু abono সংশোধন খাইনানি মতো সাবতং হেদিবা abono no jemon dam tabuk takase tongo je takase bihik bai takene bsai ha rong number layo bak thalayo khalayo bul ama haidro no bahake tamni bage abo aboro no rugnai kaisa movie snam tai kalayo ang phang thung jasmang thung ha kaisa abo khat nadi ei tabung niwo ka ang je katal movie siton kha abo already election pa khainai hin tongo ei tabuk amon bagena ang belakano saitok jakta jemon saitok film nang saitok mahai asun hambai ngangke khaino hai hambai ang teke sanam jong ma haise tabuk sini uncle omhai story rok omhai masterpiece story rok abo ekmatro police khainai ebaka police beje tongnai ba police khaijungnai noi mainly ngangke borno biso story saimano hadiba karon bor to police bele ambage kakano story nang belai ka saja kha jorawo gang bini story nakha nga khalega khaipurbo ang saisong ko mangala khumutam nengke police ni je character ang ta saimia because ang ta police ni somondo kise kom saimano ang hai gma sikla tang police ni kom saimana ke je police je main bor ko tep kaham ko saiman jugo am bagai ang kakano yakma rom kha kaka nangan kise helma khainai tam nengke kebunga police ni je costume rok kok samani himani ngake kebungma bong ni je ko gede baik disiplin jenis abo kakak belai ke coba kha belai ke disiplin phrengka oro optik sangnai police ni haise oro haingnai ambai kakana belai ke paifla hambai tini kakane chai mungbai o film ang success khaima ka ya kakak gari ke film ang 100% guarantee ruwa ang obo mana success khaima ngala kumo o mai kang manchugo ga asuno kahe fulgor kasar de jate baki kisa script yakti agate kasa nong thanda kapsano editing kisa jara komma ma bai ang to editing khani ekmas hasi jara manchu ambagai film prime te kisa tongkho aroni ni police rok kasumani jatra ro helmet thubi yang marok kasumani kabor kebo tongkho chikon shot abo narong youtube nai mannai tamni ke jara ani bokri bagai ang kisa short kama edit ma khaikya ka abo naro youtube version nor extended version nor nai mannai asuma hambai